Ode 14. La félicité des temps ou l'éloge de la France. 1746. Est-il encore des satiriques qui, du présent toujours blessés, dans leur malin panégyrique, exaltent les siècles passés, qui, plus injustes que sévères, d'un crayon faux peignent leur paix, dégénérant de l'oreilleux, et leurs contemporains coupables, suivis d'enfants plus condamnables, menacés de pires neveux. Silence, imposture outrageante, déchirez-vous, voile affreux, patrie auguste et florissante, connais-tu des temps plus heureux? De la cime des Pyrénées jusqu'à ces rives étonnées, où la mort vole avec l'effroi, montre ta gloire et ta puissance. Mais pour mieux connaître la France, qu'on la contemple dans son roi. Quelquefois la grandeur trop fière, sur son front portant les dédains, foule aux pieds dans sa marche altière les rampants et faibles humains. Les prières humbles, tremblantes, pâles, sans force, chancelantes, baissant leurs yeux mouillés de pleurs, abordent ce monstre farouche, un indigne éloge à la bouche et la haine au fond de leur cœur. Favoris du dieu de la guerre, héros dont l'éclat nous surprend, de tous les vainqueurs de la terre, le plus modeste et le plus grand. Ô modestie, ô douce image de la belle âme du vrai sage, plus noble que la majesté, tu relèves le diadème, tu décores la valeur même, comme tu pars la beauté. Nous l'avons vu, ce roi terrible, qui, sur des remparts foudroyés, présentait l'olivier paisible à ses ennemis effrayés, tel qu'un dieu guidant les orages, d'une main portant les ravages et les tonnerres destructeurs, de l'autre versant la rosée sur la terre fertilisée, couverte de fruits et de fleurs. L'airain gronde au loin sur la Flandre, il n'interrompt point nos loisirs, et quand sa voix se fait entendre, c'est pour annoncer nos plaisirs. Les muses en habits de fête, de lauriers couronnant leur tête, éternisent ces heureux temps. Et, sous le bonheur qui l'accable, la critique est inconsolable de ne plus voir de mécontents. Venez, enfants des Charlemagne, paraissez, ombre des Valois, venez contempler ces campagnes que vous désoliez autrefois. Vous verrez sans ville superbe, au lieu où d'inutiles herbes couvraient la face des déserts, et sortir d'une nuit profonde tous les arts, étonnant le monde de miracles toujours divers. Au lieu des guerres intestines de quelques brigands forcenés qui se disputaient les ruines de leurs vassaux infortunés, vous verrez un peuple paisible, généreux, aimable, invincible. Un prince au lieu de 100 tyrans, le joug porté sans esclavage, et la concorde heureuse et sage du roi, des peuples et des grands. Souvent un laboureur habile, par des efforts industrieux, sur un champ rebelle et stérile, attira les faveurs des cieux. Sous ses mains la terre étonnée se vit de moissons couronnées dans le sein de l'aridité. Bientôt une race nouvelle, de ces champs préparés pour elle, augmenta la fécondité. Ainsi Pyrrhus, après Achille, fit encore admirer son nom. Ainsi le vaillant Polémile fut suivi du grand Scipion. Virgile, au-dessus de Lucrèce, au lieu arrosé du Permès, s'éleva d'un vol immortel, et Michel-Ange vit paraître, dans l'art que sa main fit renaître, les prodiges de Raphaël. Que des vertus héréditaires à jamais ornent ce séjour. Vous avez imité vos pères, quand vous imitez à votre tour. Loin ce discours lâche et vulgaire, que toujours l'homme dégénère, que tout s'épuise et tout finit. La nature est inépuisable, et le travail infatigable est un Dieu qui la rajeunit.